रेगुलर कोर्ट में भेजा तो उनको नहीं मिला, नहीं मिला, एनकाउंटर रिपोर्ट आप भेज रहा है, अब नहीं मिला ना, क्या प्रशासन चल रहा है यहाँ में? आपने डिटेन करो अभी। नहीं, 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 मैं यहाँ में रहूंगा मैं। क्यों रहना? Nwng niji rape wngkha khe bwtwi wngkha mo? Nwng jodi rape wngkha khe bwtwi wngkha mo, nwng sadi. Nini sakono khiklai naigra di, madam. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Maromnai, maromnai. Maromnai, maromnai. Cholinai. দোকান বন্ধ করে দিতে বলছে। জাল পাঠাইলে দিয়ে। उनको आप 25 साल, अब उनका टून टून दूर ये क्या नहीं मिला। आज वो हमें है, पुलिस का प्रोटेक्शन में है और ये पीस है। हम जस्टिस चाहते हो, जो वुमेन को रेप किया ना, उनका के लिए, उनका जस्टिस कब मिलेगा? 25 years already हो चुका है। Home department, home department जो त्रिपाठी अकाउंट किया ना, मैं भी गया दिल्ली में, मैंने अरेंज किया, मैं भी गया वहां में। Sir, tini tamni tei tungphlana nangkha o jaga? Oro wngkha, oro khoroksa rapist Prosenjit Debbarma ba haste pai hino, bini rape case tongo. 25 bosor bo khari tongmani, bono sal burum burum nugo, bo oro je phaiwi wngkha khai tong phaimani, berai tong phaimani, oro bibhinno program khaio, bibhinno khai tongo. Othocho police court o report pathogo tamo hinwi bono naitugwi maya. Tini oro chwng mankha, bono chwng police no dabi khaikha, bono romwi nwng court o chalu khaidi hinwi, chalan ridi hinwi. Police kintu romya, bono borok oro protection ri tonikha police borokno. Ha, borokno oro kharinani bagwi borok chaitogwi tongo. Khe chwng saka nwng bono romdi, chwng oro BJP ni rally khainani chini kunu bada kwrwi. Bongni program khainani kunu bada kwrwi. Kintu ekjon rapist no nwng oro bono romdi. Bono detain khlaidi nwng o rapist no. Tatari romdi bono. Romwi ekjon bwrwi je rape khaijaka, bo justice mantho, chwng abo naio. Oro tini je borokno protection khairika, borok lachinani dorkar oro. Borok detain khaiton, bono tatari detain khaiton, ase borokni durbuk no lama kasujak tong tongkha, bo detain borok tatari khaiton, chini kon apotti kwrwi, borok rally khaiton, chini kon apotti kwrwi, kintu rapist no arrest ma khlainai. Sir, tini jodi bono detain no khlai maya, obo bwswk jora cholinai? Eta obo to chwngni kota bo bwsai tongmole, lama to bwsai tongkho. Khaimaya ko bwswk jora no. Police tamo ko khaina, rom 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 ya chwng tongo. Borok te phainai. Oboni bagwi joto kisu ja kisu wngkha, police to sompurno dayi wngnai. Police officer dayi wngnai, borok ekjon naituk maya, absconder hisabe borok court o report pathogwi tongo. Borok nangkha ang warrant, ang thani kagoj tongo, police ni warrant ni kagoj tongo. Borok naithun. Tangwi bono tini rom maya borok. Tangwi romya borok bono. Sir, prosasoni tei khe bomo hai mankha? Na, borok sabo romnai hinwi tabo romya kho. Kabon bagwi nai tongo, chwng obono detain khai tongo. Hambai. एक रेपिस्ट को तुम लोग थाना दे रहे हैं। Sir, tini tamni bagwi oro tungphlana khlaikha? Belai je o jagani MLA borom gwnang Ranjit Debbarma chini party ni bike rally tongmani, Jekunoni songothon ni odhikar tongo jotoni no. Police ni permission najak bike rally khainani bagwi. Tini chini bike rally no bo kasuka. Rajniti khainani jotoni odhikar tongo. Rajniti khainani jotoni odhikar tongo. Ei Ramchandra Ghat keboni ya. Ramchandra Ghat jotoni. Ramchandra Ghat to tini chwngno atkokha. Agami dino o public rok bono jobab rinai. Ani ahban rajniti khaina jotoni odhikar tongo. Keboni odhikar no khorbo khaimaya. Bo MLA tini chini political party ni bike rally tongmani bo atkokha. Agami dino moni jobab mannai. Sir, bwswk jora romwi nwng oro kwchajak? Ang prai 1 ghonta romwi kwchajak. Tini chini bike rally tongmani chini permission tongo, jotono tongo. Bike rally ni permission tongo. Kintu illegal bhabe tini chini bike rally no bo kasuka. Bike rally khe tabuk chalok nai ja, sir? Bike rally mo chwng nainai, situation tam nainai, chwng nainai, bike rally chwng khainai, chwng bike rally chwng khainai. Sir, bo to sabo rapist no se wngkha na hinmani abo. Puro rapist kwrwi o jaga.